Ini mah 6 bulan lagi. Sini tuh udah matang-matang. Eh, jangan dipegang-pegang, terbusuk. Main pegang-pegang aja. Jangan. Tangan gua apaan sih? Ini gua disuruh bini gua nyari jeruk. Apaan? Buat 7 bulan. Lu udah kawin lagi? Kagak lah, gua mau orang setia. Kawin mulu, zaman lagi susah. Ya kawin mah iya, nikah yang sekali mah Ji. Cuma ngapain mari? Kata gua bilang minta, ya elah dari tadi gua bilang gua minta ini, minta. Beli dah. Biasanya sih gue jual nih 175. Gila mahal banget lu. Tapi kalau buat acara 7 bulan mah gua kasih gratis dah buat lu. Bener. Bener orang buat 7 Oh, bulan. duit mah gua harus siapin nih, gua siapin. Lu mana pernah membayar. Nih, Lu gua udah siapin. Kayak kagak gua bae. Tuh. Ini jangan langsung dimakan, keras. Lu kagak lu buat rujak. Coba lu gigit dulu. Kalau empuk berarti tua. Tuanya jangan lihat gua dong. Emang udah tua perubahannya. Kita ketuk dulu ya. Aduh, Ah iya, udah dua. Ya lu bawa sono. Ya makasih ya. Ya udah. Orang dikebelin. Ada genteng mau. Ya, lu mau begitu banget ya. Makasih ya. Ya udah. Lu emang teman terbaik. Ya gua. Kalau belum mati belum gua kubur lu. Tai. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat. Alhamdulillah. Iya nih, gua Pusing. Ini habis mau beli malah dikasih sama si Oji jeruk. Boleh tuh. Jeruk dari Bali. Iya. Kasih mau beli. Kasih, gua mau kasih. Dia nggak usah katanya. Berarti Oji orang enak dia mah ya. Orangnya baik. Kalau misalnya gua ke sono, gua minta dikasih nggak? Ya minta kalau apa lewat mah dikasih. Lu pakai kasih anu lu mah. Kata siapa? Udah, Oke deh, lu ya. buru-buru. Oke, bye. Aduh, gue nyari jeruk balik kemana ya? Mana yang jeruk balik? Bukan ini mah. Ini mah yang dinamakan kembang sepatu. Mana ya? Mana orang rumah lagi pengen banget ini. Ya, kalau ada mah. Gue bayarin juga cepet ini. Jeruk balik atuh gue biarin dah rumah. Ya namanya juga buat orang rumah yang tercinta. Mana nih ya? Sono, sono. Jeruk balik, jeruk balik, jeruk. Kanan berarti gua nih. Kiri ya, kiri. Kabar? Aduh, gimana sih ini? Enggak, tadi aneh ngeliat nanti dari sono. Tengok, kayak orang bingung banget begitu. Emangnya juga sih gua Ngapa ceritain dong saja? bini lagi pengen jeruk Bali. Jeruk yang dari Bali? Bukan jeruk Bali yang gede tuh. Oh, yang kadang-kadang buat rujakan tuh. Iya, paham kan, yang buhai itu. Nah, terus masalahnya di mana? Orang ada yang jual. Jeruk Bali. Jeruk Mana Bali. musimnya kagak tahu gua nih musim. Kalau ane bantuin boleh nggak? Ntar ane cariin. Gua mah kalau ada gak cepet gua berani bayarin sih. Yang benar. Goceng cepet 100.000. Ya, oke deh. Ya. Buat kapan? Buat kapan? Gampang gue cariin. Kalau ada mah segera. Apa perlu gua bayar sekarang nih lu? Boleh gue pegang lah sini. Sini gue pegang. Lu mah apa-apa ya Iya sini. Yang penting kan barangnya ada. Ah, iya gua berani. Yang penting ada. Si Bang Jeruk. Ya, ini ada kertas di sini nih Mas. Iya. Ini jangan dibaca ini mah bahaya nih. Iya. Tuh ya. Nih gue terima nih ya. Iya. Ntar gue dapat langsung balik ke rumah lu ya. Serius? Serius. Yang gede kan? Iya. Yang buat rujak-rujak itu kan jeruknya? Iya. Ya udah tenang nih, gue Yang terima nih ya. manis. Ini gue terima Iya. nih. Tungguin kabar aja. Ya. Oke dah. Gua tunggu nih. Oke, siap. Yang lama-lama. Siap. GPL. Enggak, tenang. Beres. Ya. Ya, oke. Oke, yuk. Umur Hadi nih kan. Bisa gue bekin ya. Cepet. Kemarin gua ketemu Rohili, dibilang tadi Oji jeruk dibagi masih pakai. Nggak nyari ngasih cepet yang biasa. Ternyata tuh kan. Ah, peluang ini aja bisnis. Lumayan cepet buat gua makan bakso. Ah, udah gua ke rumah Oji aja minta jeruk dah. Lumayan, cepet. Pengen cepet nih, jeruk minta, lu dapet cepet. Ah, ada itu dia orangnya itu. Ya, gue dah. Orang tua datang. Tuhan lu kali mau gue enak banget. Jenggotan. Ya, iya. Cuma belum. Tapi itu. Iya. Kan ngomong uban ah. Kagak, kayaknya badan gue perhatiin itu banyak banget ini sepuluh Iya dong. banget ini. Sering dipupuk, rajin disiram. Oh, konsepnya gitu. Kagak sebetulnya gue udah maksud kemarin. Datangin. Tempo hari gua ketemu lagi di jalanan. Nah, terus Dia mau jeruk, mantap banget nih. oh itu dari gua. Makasih. Ya makanya gue kemari. Katanya kalau minta mau dikasih sama Oji. Kebetulan gue ada perlu, ponakan ada perlu. Ya mungkin bisa lu kasih 1-2 biji lah gitu. Sebenarnya sih gua mah ini jeruk gua jual. Cuma karena si Rohili buat acara, Hah? ya gua kasih gua nggak jual. Kalau buat gua, Cuma kan minta beli. Kalau gua lu CS kita. Satu aja dah, nggak usah dua, satu. Ponakan perlu banget sih, ponakan gua aja. Satu dah, terserah dah, mau yang mana dah. Udah sekarang gini dah. Karena lu minta, nih, Oh udah ada yang lu petik. tuh, itu minta, lu kasih yang kecil. Nah, tapi nasi makan udah ini. Coba aja lu gigit. Ya, kata gua bajing. Nah, namanya minta ya. Bentar dulu dah, gua juga siang dulu. Nah, gitu lagi. Nah, Habis gua petik, lu bawa aja nggak usah bayar. matang udah nih. Ya belum lah. Oh, sekarang dulu. Oh. Oke deh, gua bawa nih ya. Ya. Pasti gua langsung banget. Makasih ya. Ya. Sama siapa? Assalamualaikum. Salam. Gimana sih? Dari tadi yang di kayaknya pusing banget dari kemarin pusing sekarang pusing. Tenang dulu. Bagaimana pesanan gue itu? Eh, tenang, ya, bawaan. Sesuai enggak? Coba cek dulu, jeruk dari Bali. Dapat juga loh. Iya, gua. Cocok kan sama harga tiga mas ini jual lah gitu. Biangnya, anaknya saya bawain. Ya. Mau ayam ada biang Ya, mana? pokoknya pesanan mah sesuai ini. Cocok kan? Cocok. Ya, itu mantep juga. Gue macin, yang penting gue kagak kecewa. Bagus banget. Enggak. Buat apa apa sih yang saya kecewain selama ini? Biar bini girang ya enggak? Udah, thank you nih. Cukup kan segitu? Cukup. Emang kalau itu cocok mah, Cocok gue mesin. yang penting bini abang girangnya ya. Puas yang penting gue. Harga cepet itu. Udah. Ini orang ngopi-ngopi dulu. Nah, cukup. Masih dulu sama biasa kan jalan saya mau. Oh iya. Mau ke sono biasa. Iya, udah dah. Semoga berhasil lah, biar senang. Iya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Gua main ke tempat lu. Udah lama nggak ngobrol. Wih. Apaan itu? Ya. Biasa ini sama gua. Kayak gua kenal deh ini deh. Shit, sotoy lu Ji. Ini kayak jeruk nih yang tadi Yasin minta gua kasih sama dia. Coba lu buka. Ini gua boleh beli Ji. Tuh, mesen gua. Mesen. Emang sih mesennya gua sama Yasin. Tuh. Wah, ini mah Nur tadi Yasin minta sama gua kasih dua. Satu gede, satu kecil. Coba lu buka apa? Gua makan namanya juga lagi pada pengen pada ngiler di rumah tuh. Emang dia ngasih dua, nih katanya biangnya nih anaknya, ada kayak ayam kata gua. Wah, menang banyak dia. Dia minta sama gua kasih. Lalu Nah, nyuruh gua bayarin. nggak perlu, gua suruh gua upahin cepet. Wah, menang Tuh. banyak tuh anak mendasar tuh tukang ojek tuh temen aja masih diojekin juga. Gua mau tahu, gua yang penting kan puas dapet buat di rumah. Tuh, Ya udah dah. ya udah. Beresnya tuh anak. Gua balik dulu ya, gua Yuk. main. Sialan si Yasin. Kagak punya obek kan temen sendiri diobekin. Duduk boleh minta gua kasih, dia jual menurut Hadi. Ah, gila tuh anak bisa aja. Ah, ini kalau begini mah gua minta komisi sama Yasin ya. Buat ngerokok sama ngopi. Gua temuin lah.